8. Topik bilong mi long dispela moning, continue to walk with God and don't give up. Amen. Continue long wokabaut wantaim God bilong yu, na yu no ken give up. Church, dispela em wanpela bikpela samting long laip bilong yumitupela. Tude, dispela topik em nau mi tokaut long yupela long dispela moning, em wokabaut bilong yumi insait long teaching bilong pasta long wilderness bilong yumi wan wan. Wilderness bilong yumi wan wan, sampela taim bai yumi save kam give up. Na yumi no menteinim dispela wokabaut bilong yumipela wantaim God. Haleluya. Na wanpela tok mi laik larim i kam long harim bilong yumi long tude olsem, don't run away from God. Run to God. Because He is a strong tower. The righteous run to it and are safe. Haleluya. Haleluya. So yu na mi, yumi no ken ranawe long God, but yumi ron i go long God. Wanem problems, hevi, wanem nid bilong mitupela, yumi ron i go long God tasol. Because em strong tower bilong mitupela, em i sanap taim nogut. Anything that comes long left and right, haleluya, dispela strong tower em bai still stand. Em bai still stand. Na yu na mitupela, bai mitupela i safe insait long en. Haleluya. So long hia, yumi lukim olsem, yumi continue long wokabaut wantaim God, na yumi no ken give up. Oke, bai mi lukluk, bai mi tanim buk bilong yumi go long tupela skripsa mi laik tasim long dispela moning, Jeremaia 29 na Romans chapter 8. Jeremaia 29, yupela tanim i go long en. Oke, yupela go long New Testament, bai yupela tanim long Romans chapter 8. Romans 8. Haleluya. Haleluya. Thank you, Spirit. Thank you. Haleluya. Jeremiah 29:11. But bai mi continue go long 12. Na Romans chapter 8, na verse 28. Haleluya. Oke. Long hia em i rit olsem. Long 11 em i rit olsem. For I know the plan I have for you, declares the Lord, plan to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and a future. Oke, long 12 em i rit olsem, mi ples long 12, em i tok olsem, then you will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you. That's our covenant promise. Haleluya. Oke, kam long Romans 8. Romans chapter 8, na verse 28. Em i rit olsem, and we know that in all things God works for the good of those who love him and have been called according to his purpose. Haleluya. Church long dispela moning, not by mistake na yu stap insait long dispela church long dispela moning. Yu stap insait long dispela church long dispela moning because yu gat higher calling, highest, highest calling. Highest calling bilong yu, sista. Yu no ken luk daun long yu, brata. Highest calling long laip bilong yu. No ken luk daun long yu. Dispela highest calling antap long laip bilong mitupela, i no gat wanpela man long dispela graun em i kolim yumitupela i kamaut long tribes bilong mitupela, clan bilong mitupela, family line bilong mitupela. Nogat, the Most High God, em i kolim yumitupela kamaut long wanem kain background yumitupela kam long en. Na tude long dispela moning, we are blessed that yumi stap aninit long dispela higher calling bilong God long antap long laip bilong mitupela. Haleluya. God i gat call antap long laip bilong mitupela. I no olsem wanpela man long dispela graun. Bai mi tok olsem, wanpela community, wanpela kaunsil memba bilong mipela insait long community, taim em i makim wanpela man, John, John, yu kam na yu kisim community insait, yu kam na mi makim yu, bai yu Bai yu tekova long maket, wokples, komuniti, na bai yu lukautim ol dispela eria. Bat taim dispela kaunsil em i makim dispela man long kam na i givim dispela wok long en, haleluya, bai yu lukim olsem, i kam 2, 3 days o 1 wik pinis, bai i senisim man gen. Bai i senisim man gen na i kolim narapela man. Bat church, taim yu luk apon long dispela high calling bilong yumitupela, calling bilong yumitupela for eternity. Calling bilong yumitupela em bai i stap oltaim, oltaim, oltaim. Dispela calling bilong God antap long laip bilong yumitupela, em bilong stap oltaim, oltaim. Nau, wai na em i kolim yumitupela? Wai na em i kolim yumitupela? Long message bilong mi long offering, bikos em i laikim yumitupela. He love us. Na em i kolim yumitupela. Taim em kolim yumitupela, haleluya, em i no kolim yumitupela nating na em i lusim yumitupela long hap. Na i lusim yumitupela long hap, na bai yumitupela no gat wok long mekim. Em i kolim yumitupela for a purpose. Haleluya. Em i gat plen long future bilong mitupela, na em i kolim yumitupela for a purpose. Nau, church, taim yu lukluk insait long tok bilong God, insait long tok bilong God, God storim ap. God storim ap dispela tok na plen bilong en, em i storim ap long yu na mitupela. Taim em i kolim yumitupela, em i setim ap tok bilong en pinis, em i stap. Long yu na mitupela, bai yu kisim understanding long God moa long bel bilong yu, long hat bilong yu, na bai yu luksave olsem, God i setim pinis olgeta tok promises bilong en bilong yu na mi. God i setim pinis ol promises bilong yu na mi. Long yumi go, taim yumi wokabaut, taim yumitupela gat nid, taim yumitupela i stap long wanpela hevi bilong mitupela, God storim ap promis bilong en i stap insait long self na i stap. Yumitupela i go na yumi risivim. Yumitupela i go na yumitupela i risivim, em rightful bilong yu, long wanem eria long laip bilong yu that yu daun long en. Na bai yu lukim, bai yu kirap na yu wokabaut gen. Yu no ken kisim rong wan. Yu kisim rait wan, em bilong yu long wanem hevi, wanem samting that yu gat plen long laip bilong yu. Bikos Job em i tokim yumitupela olsem, many such plan he still has in store. Many such plan bilong yu na mitupela, God i storim ap, em i stap. But i dipen long yu na mitupela. Haleluya. So taim yu lukluk long Jeremaia, Jeremaia em i gat plen long laip bilong mitupela. Na plen na hop bilong en long yu na mitupela, em long future bilong mitupela, na bai yumitupela kamap prosper. Yumitupela i no inap kamap bagarap. Na yumi rit long dispela tok, em tok bilong God yet, God yet i toktok long wanem samting that i gat hat long en long yumitupela, na em i plenim long laip bilong yumitupela. Na antap long en, God storim ap promises bilong en i stap long yu na mitupela, long mekim dispela wokabaut. Haleluya. Mi bin kisim atek. Mi bin kisim atek tru long last week. Mi gat ol witnes i stap, ol famili, ol i lukim wanem samting that mi daun long en, na ol i tok abaut long mi. But one thing, church, ating planti taim mi sa testify. Wanpela samting that, wanem samting that insait long mi, that mi daun long en, mi gat hevi long en, mi no inap tokaut. Mi no inap tokaut, because the tongue has the power of life and death. I stap long tang bilong mitupela. Taim narapela man i save long yu dispela meri, yu dispela man, yu gat dispela kain, em bai i toktok moa, i toktok moa. Na wanem samting that em i tok negative over long yu, bai i add up, i add up. But em bai bagarapim, na bai lusim faith bilong yu, long yu wantaim God. So wanem samting mi givim secret wantaim God, em bilong mi yet. Na em bilong mi direct go long God. Na wanem ol promises bilong en olsem mi tok olsem, God storim ap ol promises bilong en i stap. Na taim mi daun long dispela wik that planti long ol famili ol i lukim mi. Haleluya. Mi go stret long rightful promise bilong God. Mi grabim, mi risivim. Today, mi strong. Today, mi risivim healing bilong mi. Today, mi risivim healing bilong mi. Na mi tenkyu long God long sapot prea i kam long famili, long church, that ol i sten na sapot wantaim mi. Insait long lips bilong mi i drai ap. Mi no toktok gut. Haleluya. Mi daun. But mi no daun, mi pop up again in the word of God. So church, yu na mitupela, ol promises bilong God, olsem mi tok, em i storim ap long yu na mi. Tupela i stap, yutupela i kisim. Na taim mitupela i kisim, taim yumi daun long hevi, we talk our way out. We talk our way out long ol problems na hevi that yumi go through in life. Na yumi set free. Olsem na wanpela klia example long mi. Em mi storim ap wanem promis bilong God long bel bilong mi stap. Na mi no tokaut long hevi long ol famili em i stap long mi. Ol i kirap, ol i ges paia. Ol i ges paia long dispela sik ya long mi. But the real sik, mi no tokaut long em. God tasol i save. Haleluya. Aut long dispela, mi kam fri long dispela moning. Na mi tenkyu long dispela. Olsem na mi laik tingim, mi laik tokaut long yumi long dispela moning olsem, taim God i gat highest calling antap long laip bilong yu na mitupela, yumitupela no ken givap. Yumitupela no ken givap. Yumi kontiniu long mekim dispela wok God i gat plen antap long laip bilong yumitupela, na yumi kontiniu long mentenim. Yumi kontiniu long wokabaut. Yumi kontiniu long wokabaut. Dispela em wilderness bilong yumitupela. Yumi no ken pundaun na tanim baksait, na yumi ranawe long God. No, we run to God. Haleluya. So dispela em wanpela real example long laip bilong mi, that mi kamaut long hevi problems that mi fesim long laip bilong mi. Na mi tenkyu, God em i gutpela tumas. Haleluya. God em i gutpela tumas. Olsem na long dispela taim mi slip stap, wanpela promis i kam long mi. Wanpela tok i kam long mi, em i tokim mi long Jon chapter 14 na verse 18. Jisas i tokim mi olsem, "I never leave you as an orphan." Haleluya. Then mi lukim na mi tok olsem, parents, child without parents. Na long mi kisim i kam bek long mi, mi em fatherless na motherless. But mi gat loving father. Papa bilong mi stap. Na papa bilong mi stap. Em papa bilong mi tok olsem, em i no inap lusim mi, mi stap fatherless na motherless. Em bai kam long mi, em bai putim righteous han bilong en antap long han bilong mi na i liftim mi ap. Olsem na aut long dispela, mi tok tenkyu long promis bilong God long laip bilong mi, that i kisim mi kam bek gen. Na mi tok tenkyu. Then em i tokim mi long Aisaia chapter 41. Aisaia chapter 41, church. Kam long Aisaia chapter 41 na verse 13. Aisaia chapter 41 na verse 13, em i tok olsem. Aisaia chapter 41 na verse 13. Em i tok olsem, verse 13 tasol, 13. Aisaia chapter 41 na verse 13. Dispela tok em i kam long mi. Na em i tokim mi olsem, "For I am the Lord your God, who take hold of your righteous hand and say to you, 'Do not fear, I will help you. I will help you in trouble. I will help you in persecution. I will help you in everything, hard time that you go through long en, God bai helpim yutupela.'" Mi stap, planti kain kain tingting i kam long mi. Fear i kam in, but thank God that self em i pulap long ol promises bilong en. Na mi kisim rightful one, na today mi sanap long dispela moning. Haleluya. So, church, long calling, highest calling bilong God antap long laip bilong mitupela, highest calling bilong God antap long laip bilong mitupela, yumi kontiniu long wokabaut wantaim God bilong mitupela. Na yumitupela i no ken givap. Yumi kontiniu long wokabaut wantaim God bilong mitupela. Na yumitupela i no ken givap, bikos aut long dispela yumi no ken givap, bai yumi eksperiensim God moa long laip bilong mitupela. Planti samting bai mitupela i lukim long physical ai bilong mitupela, God i muv, God i muv, God i kam, God i tasim mitupela, God i sanap klostu long mitupela. Long dispela moning, mi prea na mi kam. Mi prea na mi kam, mi sindaun na mi prea na mi kam na mi pilim wanpela samting olsem win. Win olsem man bai i kam klostu long mitupela. Bai olsem, i gat win bai i kam pas long mitupela. Then mi sindaun stap na mi prea bipo long mi kam. Na i gat man i kam klostu long mi. Olsem win i kam tasim mi. Na mi tok, "Tenkyu. Tenkyu, Lord." So, church, you are not alone. God em i stap wantaim yu. Long olgeta liklik hap kona banis bilong yu, yu stap long en, God i stap wantaim yu. Haleluya. Praise the living God. Olsem na long dispela moning, taim yu prea, God i stap pinis. Olsem na em i tok long Jeremaia chapter 29 na verse 11. Taim yu kam na yu prea long mi, yu call upon long nem bilong mi, na yu prea long mi, mi bai harim yu. Bai mi harim yu. Haleluya. Olsem na long dispela moning, taim yumi lukluk long dispela Hebrew chapter 13. Hebrew chapter 13. Na em i tok olsem, "Never, never will I leave you, never will I forsake you." Ol promis bilong en ya, church, em i no inap lusim yu nating. Em bai kam long yu. Long Psalms 8 na ves 4, em i tok olsem, "What is man that you are mindful of him, the son of man that you care for him?" Haleluya. Haleluya, church. Dispela loving Father bilong mitupela, dispela loving God bilong mitupela, that yumitupela wok long sevim, that yumitupela wok long worshipim, he is mindful of you. Em i mindful of you. Em i mindful of me. Olsem na, taim mitupela i lukluk upon long ol promises bilong en long laip bilong mitupela, em i tok olsem, "I am not a man that I should lie. I am not a man that I should change my mind." God i no save senisim tok bilong en. Oke, nau mi tokim yupela. Malakai chapter 3 na ves 6. Em i tok olsem, "I, the Lord, I do not change." Amen. "I, the Lord, I do not change. O descendant of Jacob are not destroyed." But yu lukluk long dispela tok, em i tok olsem, "I, the Lord, I do not change." Haleluya. Tok bilong man i gat senis bilong en. Tok bilong man em i save postponim. But tok bilong God i no gat senis bilong en. Tok bilong God em sanap, em sanap. Luk 21 na ves 33. "Heaven and the earth will pass away, but my word never pass away." Oke, long hia em i tok olsem, "I am the Lord, I do not change." Taim em i tok olsem, "Mi dispela God bilong yu, mi no inap senis." Oke, em i go tru long tok bilong en. Tok bilong en i no inap senis long laip bilong mitupela. Tok bilong en i save krietim gutpela samting insait long laip bilong mitupela. I no bagarapim yumitupela. Tok bilong God, em i no inap bagarapim yumitupela. Em i save krietim gutpela samting insait long laip bilong mitupela, that yumi ken eksperiensim dispela God long laip bilong mitupela. Haleluya. Bikos em i tok olsem, em i no inap senis. Em bai stap oltaim, oltaim. Olsem na dispela wanpela bikpela samting long laip bilong mitupela. Haleluya. Antap moa long dispela, em i tok olsem, "I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me, sister? Is anything too hard long mi, brother?" I no gat wanpela samting i hat long dispela God. That em i tokim yumitupela long dispela moning olsem, "I am the Lord your God, I do not change." Taim em i tok olsem, em i no senis, that meaning olsem, i no gat wanpela samting i hat long dispela God yumitupela lotuim today. Haleluya. He is a powerful God. Na wanpela samting that plan na purpose bilong en antap long laip bilong mitupela, em i highest tumas, em i antap tumas. Taim yu sindaun na yu lukluk, o sampela taim yu sindaun na yu salim tingting, yu sindaun na yu skelim dispela high calling bilong yu, that God i kolim yu. Aut long tribes na clan bilong yu, family line bilong yu, haus lain bilong yu, na today yu save insait long dispela church today. Em bikpela tumas. Em bikpela tumas. Oke, taim em i gat dispela calling antap long laip bilong yumitupela, church, yumi no ken givap. Yumi no ken givap na yumi ranawe long en. Yumi mentenim dispela wokabaut bilong mitupela. Kontinu long wokabaut wantaim dispela God bilong mitupela. Em bikpela samting long laip bilong mitupela. Olsem na long dispela moning, mi larim dispela tok i kam long yu, harim bilong yumi long dispela moning. Bai yumi lukluk i go long olgeta promises bilong en, em i tok olsem. Olgeta promises bilong en, em i tokim yumi long Jeremaia chapter 1 na verse 12. Haleluya. Em i tok olsem, em i sindaun na i watch long ol tok bilong en. Husat bai mek yus long dispela tok bilong en? Yumi ol pikinini bilong en ya. Taim yumi grebim dispela promis bilong en long laip bilong mitupela, mitupela mek yus long dispela tok bilong en i kam long laip bilong mitupela. Long risivim wanem samting, o long fait against long wanem hevi yumitupela fesim long laip bilong mitupela, then em i tok olsem, em i sindaun na i watch long tok bilong en. I watch over long tok bilong en, na tok bilong en em bai fulfil long laip bilong yu na laip bilong mi. Na bai i no inap aures, tok bilong en em bai fulfil yet. Jeremaia chapter 1 na verse 12. Haleluya. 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 For I am watching to see that my word is fulfilled. Kam long Psalms 27. Psalms 27. Psalms 27. Sori, 72. Mi tanim gen. Psalm 72. Mi no preach long. Psalm 72. Psalm 72 na verse 17, em i rit olsem, "May the name endures forever. May his name endures forever. May it continue as long as the sun. All nations will be blessed through him, and they will call him blessed." Hallelujah. Church, the name of Jesus is our blesser. The name of Jesus is our blesser. Thank you. Na em i tok olsem, all nation will be blessed through him. Today, you and me, yumi recognizim yumi tupela olsem, we are the nation of people. We are the nation of people. And today, dispela tok em i kam long mitupela. Taim yumi lukluk upon long dispela nem, em blesser bilong mitupela, dispela nem stand for eternity. So yu na mitupela, bai mitupela i lukluk long en, antap long en, na i stap olsem, yumitupela i continue long menteinim dispela wokabaut bilong mitupela, na we don't give up. Na yumitupela i mas spikim dispela nem bilong en, over long wanem ol problems em i afektim laip bilong mitupela insait long liklik banis kona bilong mitupela. Yu no ken lus tingting, yu no ken kolim nem bilong wanpela man long dispela graun. Nem bilong man long dispela graun i no gat pawa, but nem bilong Jisas i gat pawa. Haleluya. So dispela em wanpela bikpela samting that yu na mitupela, yumi lukim olsem, may it continue as long as the sun. Haleluya. San i no gat stop bilong en. San i no gat stop bilong en. San em i continue long timing bilong en, em bai continue na i go, na i go moa yet. Na dispela nem bilong Jisas, em i no gat taim bilong en. Em i continue long sanap na sanap. Olsem Baibel i deskraibim olsem, "He is the strong tower, and the righteous run to it, and they are saved." Haleluya. So yumi no ken ranawe long en, but yumi ran i go long en, so that we can save in everything that yumi fesim long laip bilong mitupela. Olsem na long dispela, yumi lukim olsem, wanpela bikpela samting that God i gat plan long laip bilong mitupela. Taim hevi na problem i kam fesim yumitupela, but taim han bilong God i stap long laip bilong yumitupela, God bai popim yumi ap long narapela sait na yumi go pinis. Na problem i stap wantaim wari na bilong en, na yumi go pinis. Haleluya. Haleluya. So wanpela bikpela samting that mi laik tokim yumi, church, long dispela moning, anything happen long yu, kisim stail bilong mi, pasim maus bilong yu. Pasim maus bilong yu. No ken tokaut long sik yu gat. No ken tokaut long hevi na sot sot yumitupela gat. Yu tokaut i go long God bilong yu. Taim yu tokaut i go long God bilong yu, God bai kam tru na mitim dispela nid bilong yu. Olsem na, taim yu tokaut, narapela sista, narapela brata, ol i kam na ol i tok negative antap, antap, antap long yu gen. Na faith bilong yu i luslus, olsem rop i luslus long faith bilong yu. Olsem na sanap strong. Sanap strong long bilip bilong yu, insait long God bilong yu. Bai lukim olsem, God bai kam tru long yu. Haleluya. Haleluya. So, church, taim yumi lukim olsem, wanpela bikpela samting that mi laik rimainim yumi long wanpela tok i stap long hia. Mi laik rimainim yumi long wanpela tok i save blesim mi. Na mi laik ritim i kam long harim bilong yumi long dispela moning. Haleluya. Em i tok olsem. Em i tok olsem. 50. 2 Corinthians 7. Corinthians chapter 50. Corinthians. Oke, haleluya. Oke, mi laik rimainim yumi gen long wanpela tok, long taim mi sa prisim long hia, na mi laik larim i kam long harim bilong yumi long dispela moning that wanem komitmen yumitupela gat long en, yumi no ken givap, yumi kontiniu long wokabaut wantaim God, na wok na plen bilong God antap long laip bilong mitupela, em bai i sanap strong moa yet, na yumi kontiniu long mentenim dispela wokabaut bilong yumi. Haleluya. Na wanpela tok i kam long yumitupela olsem, em i tok olsem, "Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing moves you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain." Haleluya. Hatwok bilong yu insait long God, i no inap lus nating. Hatwok bilong yu insait long God, i no inap lus nating. Hatwok bilong yu insait long God, em bai karim kaikai yet. Haleluya. As long as you stand before the Lord, na yu kontiniu long mentenim dispela wokabaut bilong yu insait long wilderness bilong yumi wan wan. Yumi wan wan i gat wilderness bilong yumitupela long wokabaut. Olsem kes bilong mi, mi pundaun, but mi no pundaun olgeta, mi kirap gen. Mi paitim das, na mi wokabaut gen. I kam olsem long yu tu. Taim yu pundaun, yu no ken givap. Yu kirap na yu wokabaut. Yumi look ahead long wanem samting that yumi bai kisim. Em only glory, honor and glory crown. Em bai i stap antap long het bilong yu. Wanpela buk mi ritim na mi no pinisim yet. Long dispela hap tok nau mi mensenim. Bai mi ritim na mi kam long yumi long next week. Haleluya. Thank you. So wanpela gutpela samting em about long dispela. So yumi look forward long dispela. Yumi no ken lukim olsem em rot i blok blok. But wanem tok i stap insait? Romans i tok, Romans chapter 10, em i tok olsem, "The word of God is near you. It is in your heart and in your mouth." So wanem yus bilong tok i stap insait long yu taim rot i blok blok? Taim hevi na problems i kam, you speak out. You speak out so that you free. Tok bilong God em bainat ya. Tok bilong God em bainat ya. Em i ken katkatim ol problems hevi long laip bilong mitupela, na yumi kontiniu long mentenim wokabaut bilong mitupela wantaim God. Dispela em wanpela bikpela samting. Taim yumi kontiniu long mentenim dispela wokabaut bilong yumi wantaim God, bai yumi lukim olsem, God em i tok olsem ya, "Mi no man, bai mi giamanim yu. Mi no man, bai mi senisim main bilong mi." But tok bilong God i kam long yumi long dispela moning, em i tok olsem, "Not at all. Let God be true, and every man a liar." Amen. Let God be the truth, and every man a liar. Haleluya. So wanpela samting that every time ol tok bilong God i stap long bel bilong mitupela, i kam long sampela kain kain we that yumitupela peisim, maus bilong yumitupela i buletim i go pinis. Tok bilong God i go pinis. Haleluya. So dispela mi laik larim wantaim yumi, harim bilong yumi long dispela moning, na las skripsa bilong mitupela i stap long 1 Tesalonika chapter 5. 1 Tesalonika chapter 5. Kam long 1 Tesalonika chapter 5. 1 Tesalonika chapter 5. Okay, 1 Tesalonika chapter 5, na bai yumi rit long 22, 23, na 24. Haleluya. Em i tok olsem, wanem kain translation yu gat, yu lukluk long en. Na bai mi ritim long hia, em i tok olsem, long NIV bilong mi, em i tok olsem, "May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, soul, and body be kept blameless of the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it." The one that he calls you, he is faithful, and he will do it. Whew. Church, olsem mi tok pinis ya, God i gat highest calling antap long laip bilong mitupela. Na God, olgeta promises bilong en, i setim up in store for you and me. Taim yumi go long problem, yumi kisim, yumi go move on. Yumi kisim, yumi move on. Yumi kisim, yumi paitim das, na yumi move on. Bikos kam long taim, yumi no lukluk long lukluk bilong yumi tasol long hia, na nau ya tasol long hia, but yumi lukluk ahead long future bilong yumi. Bai yumi go we? Na bai yumi stap we? Na tok ya i kam long yumitupela, bai i kam long yumitupela that God bai sanktifaim yumitupela. Bai i skelim mitupela, laip, sol, spirit, bodi bilong mitupela. Na aut long mitupela, em i tok olsem. Haleluya. The ones who calls you is faithful and he will do it. Husat em i kolim yu long first place bilong yu, long kam bilong yu, na yu lusim family, tribes, haus bilong yu, na nau yu stap insait long dispela moning long church. The same calling gen, em bai call upon long nem bilong yu. Na yu kam insait. Call upon long nem bilong yu, na yu kam insait. So church, em tok bilong mi ya, continue to walk with God and don't give up. Taim yumi mentenim dispela wokabaut bilong yumi wantaim God, na yumi no ken give up, na yumi lukluk ahead long wanem samting bai kam bihain. Calling bilong yumi, em i kolim yumi long first place, na yumi mentenim dispela wokabaut bilong yumi wantaim em. I gat narapela calling gen, em bai kolim yumitupela gen. Tingim dispela. Olsem na mi larim dispela kam long harim bilong yumi long dispela moning, na God i ken blesim dispela tok long bel bilong yumi wan wan long dispela moning. Thank you. Haleluya.